Meunyoe pih tateumanyong, ureuëng droen hana jawaban. Kenapa persoalannya jadi begini? Dikarenakan dulunya kita anak yatim. Nyoe nyang tinggai lam penjara nyoe, jatah tinggai geupeugah lé 40 droe nyang cocok, tetapi 40 kali 10 rab han lôn. Kok maju dayah nyoe. Tuh, tuh, tuh. Han lôn bilék. Sidroe teubiet, 10 tamong, limong teubiet, 50 tamong, antri ureuëng daftar. Hana kubuka, hana kutupat dibuka pendaftaran. Dunia ini adalah penjara ataupun tempat kurungan bagi manusia-manusia yang beriman. Ureuëng nyang na di luwa leubeh beubahaya udeb meunyoe hana geutanyoe peutimang. Dan geutanyoe nyang ka na u dalam luar biasa salah kalau seandainya Allah telah memilih jalan keselamatan kepada geutanyoe. Nyoe kon salah ureuëng laén. Nyoe nyang keudua kali taduek-duek di sinoe dalam rangka maulid. Entah 2 tahun yang lalu, meunyoe hana salah ulôn tuan, taduek idéh di dalam musala. Ha, hai na nyang mantong inoe. Ha, na nyang ka rayeuk kitab, ka pinah u laén kadang. Ha, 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 nyang ikra-ikra inoe ilée. Ha, nyang ka pinah bak Quran rayeuk mungken ka jiôh lom. Ha, ka peureulée meuseujid beurayeuk bacut treuk. Ha, teuma lé geutanyoe meunurot droe teuh. Ha, mantong ikra sa, ikra dua. Ha, nyan meunyoe ka mahli, ka u Salemba. Ha, ka meunan. Ha, jadi biasa sebenarnya. Ha, adak lôn i luwa lagée lam penjara cit. Ha, nyang bék neukheun nyoe biya, droe hana neuduek, meunyoe pat kuduek keu nyoe. Ha, kan hadri droen ka na woe, ka droen preh watée ilée. Ilôn hana rayeuk salah, hana kajeuet woe laju. Ha, teuma ka meunurot salah. Tetapi meunyoe di luwa idéh carang dua, bermacam persoalan. Bermacam persoalan meunyoe hana tateungoh imbangi kehidupan, maka penjara yang sebenarnya akan kita rasakan 'oh watée sudah berada di alam barzakh. Na'udzubillah, leubeh-leubeh singoh bak uroe kiamat. Ka lheueh tapeugah awai-awai, lôn sabe lôn peugah, watée lôn peugah haba di luwa baroekon, lagée neupeugah lé Teungku Husni bunoe, lé gurée geutanyoe Teungku Husni. Di saat na ureuëng peuingat geutanyoe tacaci, tamaki, dan bahkan tagagalkan segala yang mereka bicarakan. Tafitnah dengan bermacam-macam fitnah dan bahkan ada timbul kebencian yang mendalam di dalam jiwa. 'Oh watée tapakat beuet baroekon idéh di gampông watée di luwa, teumasok ureuëng lawan lôn droeneuh. Keuneuk nyang teulông neupeugah. Neupeunyoe ju keudeh. Teumasok salah sidroe nyang neulawan lé ureuëng droeneuh kon Allah, meunyoe Allah teuka talawan. Rasulullah teuka taabaikan. Para malaikat sudah tidak ada dalam ingatan. Hari kiamat sebagai dongeng yang tak akan pernah jadi, yang tak pernah kesampaian. Geutanyoe nyan tapeugah i luwa, 'oh watée trok ureuëng jak peuingat geutanyoe, watée trok ureuëng bri naseuhat, watée geupakat ék beuet di meulasah, neupeugah hana keuseumpatan, neupeugah hana watée, bermacam-macam alasan. Dan bahkan di saat na gurée-gurée geutanyoe nyang di gobnyan padahal tidak mengambil keuntungan, lheueh neujak beuet droe, abéh péng droe, dumpeue abéh ata droe. Tetapi deungon ie mata neubeudôh neujak, lam-lam ujeuen neubeudôh neujak, terkadang-kadang neupinjam keureta gob. Tetapi gobnyan geutem jak, pakon neujak, dikarenakan dunia ini, agama ini hanya untuk memperbaiki, memberi tatanan yang benar kepada umat yang berada dalam dunia. Akhirnya hana geumita alasan. Tanyoe barokon até luwa, talawan ata nyoe. Kan ka lheueh tapeugah, bék neumeuurusan ngon Allah Taala nyang geularang. Halal dan haram sudah pasti. Dunia dan akhirat itu janji yang mesti terjadi. Tanyoe han tapatéh. Dan bahkan neupeugah, peue geupeugah di teungku nyan, na geutanyoe hai geutanyoe udeb tanyoe, nyan haba tanyoe i luwa. Bék neumeuurusan ngon nyan buet, i donya meureumpok peunjara. Uroe kiamat meunyo hana geupeuamphon desya lé Allah Taala, jeuet keupada bahan nyang akan membakarnya api neuraka. Idroe neujaweueb, "Taeu lé singoh." Kan gohlom teuntée tamong neuraka, kadang si ureuëng peugah nyan nyang tamong neuraka, ka beutôi teungku. Ka beutôi. Watée geutimplak lagée nyoe lé Allah Taala keu geutanyoe, nyoe na meuyum nyoe. Meunyo hana keusadaran, bagaimana kita berbicara? Lôn seubeutôi jih teungku lôn peugah lagée na. Neumeudoa keu ulôn tuan pribadi, bék bosan lôn dengan tugas nyang ka na nyoe. Sebenarnya saya tidak tahu harus berbicara bagaimana lagi. Meunyoe mungkin ureuëng droe na tena di luwa ataupun na neudeungoe beurita ataupun na himpun lah na media. Neuci kalon pajan lôn pih. Apa yang saya cari, apa yang saya kejar, tak ada. Lôn teubiet-teubiet lawét nyoe lôn jak bela awak nyoe lah. Bék sampai awak nyoe singoh lagée geutanyoe uroe nyoe nunggu bit lôn peugah lillah. Makanya uroe nyoe lôn leubeh memilih tempat-tempat nyang lagée nyoe. Pakon lôn jak meureumpok, lôn jak punyueng, kon lôn jak timplak. Taneuk jak tanyong, nyoe lagée nyang ka tapeugah baroe. Tangisan kita pada hari ini masih berarti di hadapan Allah. Karena cit ka lheueh neupeugah, Allah Taala lebih cinta kepada rintihan para pendosa yang bertobat daripada bacaan-bacaan kebajikan yang dilakukan oleh orang yang beribadah tetapi di dalamnya bukan karena Allah. Hana lé bahasa teungku lôn peugah, peue teuma kupeugah lom lé. Sampai-sampai até lôn beudôh teungoh-teungoh malam sidroe lôn duek lôn renungkan, "Ya Allah, harus bagaimana lagi, ya Allah, lôn peugah haba deungon hamba Droeneuh, dan lôn peugah haba deungon pribadi lôn sendiri." Lôn ulang-ulang kalimat yang selalu diucapkan oleh Rasulullah dengan silsilah yang ka trok bak geutanyoe, "Usikum wa nafsi wa iyaya bitaqwallah." Wahai manusia, wahai hamba Allah yang beriman, wahai jiwa lôn yang penuh dengan kehinaan, wahai tuboh yang ka treb that troh kah dalam dosa, lôn peuingat diri droe lôn. Ittaqullah, beuyo gata keu Allah. Hai ka theun hai tuboh singoh apui nuraka, hana soe keuneuk bela gata singoh di yaumil qiyamah. Meunyoe hana Rasulullah nyang tukang jak bela tanyoe, soe keuneuk bela? Maka lôn tanyong, "Ya Allah, peue teuma lom nyang meusti lôn peugah? Kenapa dan kenapa, ya Allah, begitu pahitnya neubri keumudahan keu lôn, ya Allah? Neubri teunaga keu lôn, ya Allah. Neubri keukuatan keu lôn, ya Allah. Allahumma zidna ilman nafi'a wa fahimna, ya Allah, ma lam nafham." Ya Allah, neubri keumudahan bagi pribadi lôn sendiri untuk memahami yang saya belum memahami. Dan uroe nyoe lôn tanyong lom bak ureuëng droeneuh, hai syedara meutuwah nyang na di sinoe, peue teuma nyang peureulée lôn peugah lom? Dari thon 98, lôn dong di ateueh panggong, sampai deungon uroe nyoe lam ujeuen nyoe gohlom teuntreuk. Apa yang tasampaikan tetap atas hot. Tapeugah sabe-sabe, lé gurée-gurée neupeugah, lé abu-abu neupeugah, bermacam neusampaikan bak geutanyoe. Tetapi itulah sukar bagi kita untuk menerima yang namanya kebenaran agama kalau seandainya kita telah duluan berbuat salah dengan penuh kegembiraan. Susah. Nyoe uroe nyoe watée lôn peugah nyoe neupatéh buhan, wallahu alam. Tapi lôn tanyong bak Allah cit. Berharap geutanyoe bak Allah beurôh tapatéh. Ya Allah Taala neupeurôh lôn lam kawan. Nyoe lagée nyoe keujadian, nyoe uroe nyoe ujeuen. Nyang pat tenda nyoe ruhueng-ruhueng, sama ngon rumoh tanyoe di gampông. Neuci bayangkan syedara meutuwah, aneuëk geutanyoe diéh di rumoh, tapi rumoh nyan tireh. Gara-gara hai tapike rumoh tireh, akhirnya lé geutanyoe tamita rumoh boton nyang lagée nyoe macam. Sidroe teuta-éh inoe aneuëk tanyoe pat. Mantong ateueh tanoh di rumoh diéh lam ujeuen. Setialah kita, setiakah geutanyoe? Mak tanyoe geuéh lam ujeuen. Keuluwarga geutanyoe mereka berada dalam peuneutraan. Ureuëng droen 24 jeuem na ureuëng jok makanan, walaupun seala kadar. Tapi aneuëk-aneuëk tanyoe, keuluwarga tanyoe nyang laén idéh di gampông, mereka makan apa? Maka lôn teubiet uroe-uroe malam. Ho lôn jak? Lôn cuman berharap adék-adék nyoe nyang mantong cut-cut nyoe sama naseb teungku tanyoe ngon awak nyoe, cuman berbeda masa. Setiap manusia ada masanya, setiap masa ada orangnya. Nyoe teungoh masa geutanyoe. Geutanyoe nyang berkuasa lah uroe nyoe. Teutapi hana lama lé, hana treb lé lheueh nyoe, adoe geutanyoe nyang akan berjuang di ateueh rhueng dunia nyoe. Hari ini mereka belum mengerti apa-apa. Nyoe awak nyoe nyang cut-cut nyoe hana muphom sapeue lom. Neupeugah syedara meutuwah, neumohon bak Allah, "Ya Allah, kaseb lôn inoe, ya Allah. Bék lé neubi ureuëng laén nyang selanjutnya untuk menjejaki, mengikuti jejak geutanyoe uroe nyoe." Nyoe naseb beusama. Nyoe meunyoe lôn tanyong bak ureuëng droen tameuduek-duek meuteuna watée. Pasti, meunyoe pih tateumanyong, ureuëng droen hana jawaban. Kenapa persoalannya jadi begini? Dikarenakan dulunya kita anak yatim. Nyoe nyang tinggai lam peunjara nyoe, jatah tinggai geupeugah lé 40 droe nyang cocok, teutapi 40 kali 10 rab hanlon. Kok maju dayah nyoe. Tuh, tuh, tuh. Hanlon bilék. Sidroe teubiet, 10 tamong, limong teubiet, 50 tamong, antri ureuëng daftar. Hana kubuka, hana kutupat dibuka pendaftaran. Iya. Hana peugah lé bak kalapas, lôn nyan. Bah, le nyang ka tamat. Nyang tamat ramé si ya, nyang barô pih ramé juga. Nyoe susah kamoe, hanté balée, hanté bilék juga. Nyoe paksa talakée pengajuan bantuan. Na itamong dalam list badan dayah? Hana. Oh, hana, nyoe pesantren khusus. Nyoe pesantren khusus. Meunyoe taperiksa sama. Sama ngon awak nyoe. Lôn tanyong bak ureuëng droe, kadang na ninoe lam kawan nyoe. Pakon nyan neupeubuet? Hana yo neuh keu neuraka Allah. Kenapa, kenapa, dan kenapa? Apa alasannya? Di mana bahagianya? Kita campur yang namanya air susu, kita taruh di dalamnya racun ataupun air tuba. Demi untuk tapeuseulamat keluarga, kita rida menghancurkan darah mereka. Darah yang ada uang haram, darah yang didapati yang terjadi dengan makanan dan minuman yang haram. Kalau darah itu tak keluar, maka nanti pada hari kiamat, neraka lebih pantas bagimu, wahai manusia, kata Rasulullah, dibanding